Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца буьйсанна 12 долуш ду вайн, пока что кхин 4 сентябрь ду. И цхьа сообщение яра аса чу выставить йина, 22:30, Ниццера хьабогӀуш цхьа поезд бу Москва, и цхьа воккха стаг встретить вахьара, могуш воцуш воккха стаг вара аьлла. Отвечать деш вацара телефон де аьлла. Ткъа бакъдерг дийцича, цига совнах нах дӀа ца бахийта гӀерташ а тхайн ма хуьлу, тхайга хьатоьхначун иштта вовшийн номер луш а, цхьаъ воьдуш хилча, важа ваха ца оьшу бохуш, цхьа хӀумаш лелийнера оха. Дукха нахе, цхьана кӀанта точно ша гӀур ву аьллачул тӀаьхьа, ша уже дӀакхочуш ву аьлча, дукха нахе ца оьшу аьлла, юха а берзийнера оха, дукха нах собар де ца оьшу аьлла дуй. Цхьа юха уьш дӀакхаьчча хенахь, в итоге цунах хӀун хилла аьлча, тхоьца связи бойллаш, ца бойллаш, дӀакхаьчча, 25 нохчийн кӀант хилла цига дуьхьал вахана. Около 20 человек разный, разный иштта нохчийн бераш хилла цига юха дуьхьал даьхкина, воккха стаг встретить ван. ТӀаккха царна юкъахь, хӀинца суна бовзуш, Осетехь доьшуш Ӏаш волу Шамиль бохуш цхьа кӀант вара. Юха оцу, суна вовзуш вац, и Ахьмад бохуш цхьа кӀант ву, связи ваьлла. Юха вайна массарна вовзуш волу вай, хазна сан бакъахьа волуш, вай адвокат волуш Мусаев Мурад вара, иза а хилла цига. Вуьйш а кхин шорта, хӀинца где-то человек 20 ву шаьш бахара цара цига. Кхиберш а суна уьш бовза а ца бовза, га а ца гина, бакъдерг дийцича. Вайга оцу кӀентан, цуьнан оцу стеган кӀентан цӀарах а, цуьнан шен цӀарах а, массо а хӀокху, по крайней мере, хӀокху канал подписчикаш цӀарах а, сан накъосташ цӀарах а, сайн цӀарах а, оцу дуьхьал бахана болу оцу кӀенташна Дела реза хуьйла ала луур дара. Дала дукха даха дойла шу. Дала аьтту бойла шу. Валла, и цигахь шу дукха даханехь а, Дала мукъалахь шу эрна дахана дац шуна цига. Дала мукъалахь аша тахана цига доьлхуш къахьегна долу, аша мел баьккхина болу ког Дала меле дӀаязбойла шуна. Дала аьтту бойла шу. Мила ву ца хууш волу, хӀун ду ца хууш волу нехан стагана ара а ваьлла, къа а хьоьгуш Москвахь волу, ша верг шен-шен гӀуллакх деш лелаш волу. Цига ваха а воьдуш, оцу нахе хьажа а хьожуш, оцу воккхачу стагана дуьхьал вахар а аша деш дерг доккха хӀума ду шуна. Дела дӀа а ду мел доккха хӀума ду хаьий шуна. ХӀинца нагахь санна хӀара ас дуьйцуш дерг оцу кӀенташна хезаш хилахь, кхин а дукха нах, аса а, хьуьлса, и номерш, телефон отвечать деш болчу шина кӀанта а, цара а дукха нах юхаберзина, хӀан-хӀа, цига уже боьлхуш бу, ца оьшу, баркалла бохуш, оха дукха нах юхаберзина цига баха гӀерташ болу. Дела реза хуьйла шуна массарна а, цига ваханчунна а, цига ваха гӀиртинчунна а, цига ваха нигат хиллачунна а массарна Дела реза хуьйла. Дала мукъалахь, дог теш ду-кх вай, цхьа де эш долчу хенахь, нохчий, гӀалгӀай, Дала мукъалахь, вовшийн тӀе а хӀуьттуш хир ду аьлла, хӀунда аьлча цига боьлхуш гӀалгӀай кӀентий бара, цига то же самое оха юхаберзийра ала аьлла, ца оьшуш боьлхуш бу аьлла. ГӀалгӀай бара орцах бойла, вай вежарий ма буй уьш, Дала мукъалахь. Тахана, кстати, митингехь бара хаза нехан санна шорта гӀалгӀай кӀентий бара баьхкина. Уьш боцуш даже кхин а бусалба нах а бара Карачаево-Черкесера, Дагестанера, кхечу. Дала мукъалахь, иштта барт болуш, вовшийн дӀа а доьлхуш, цхьа дикане са а туьйсуш, Деле вай ийман совдоккхийла дехар а деш, вовшийн гӀорта волуш хуьлуш, дӀадахча, дика хир ду-кх, Дала мукъалахь, вай барт чӀагӀлур бац те вовшийн, чӀогӀа дӀасадаьржина ду нохчийн къам, вовшийн хӀо чохь а тӀехь лелуьйш Ӏаш а ду, хӀораммо шен-шен кхетам бега леладо, тӀаккха кхетам нийсачу агӀо хилча, кхетам ийман долуш агӀо хилча, доккха гӀуллакх дара-кх, Дела дара-кх. Дела реза хуьйла шуна массарна а юха а цига къамел хьегначунна. Массаьрга а салам-маршалла ду, нохчашка а, гӀалгӀашка а, вайнехан массаьрга а.